Ar tura ggummaɣ ad amneɣ. Ma walaɣ Crif, neɣ d targit i ttarguɣ. Ttemcabin medden. Ula d Gigi tenna-yi-d temmuger-d yiwen yettemcabi d Dadda Crif, fell-as yeɛfu Rebbi. Ula d Didir akka i yi-d-yenna ass-nni mi tewwet tkerrust. Nekkin ass-nni ur s-giɣ ara azal. Imi d-ffɣen lǧiran-im ur t-walan ara? Ur t-walan ara. Imi sen-ḥkiɣ baten. Uɣaleɣ armi d imi cikkeɣ deg iman-iw. D acu-t wagi? D acu i yeḥwaǧ ar ɣur-i? Ur tuɣal ara ad d-telliḍ tawwurt, ḥaca ma testeqsaḍ anwa. Ad Didir i ceyyɛeɣ. Ɣileɣ d netta i d-yuɣalen. Yemken ulac acu teččiḍ. Daymi tettxemmimeḍ akka. Ur yi-d-tehwa ara lmakla. Teggumma ad tɛeddi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ. Meqqar iyi-tekkseḍ lweḥc. Ini-yi-d. Tamdakelt ur tt-tufiḍ ara deg tegnit am ta. Yumi-tt. Xas kkes aɣbel. Ula d azekka ad d-uɣaleɣ ad neqqim ad nqeṣṣer cwiya. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a taɛzizt. Sel-iyi-d tura. Ad ruḥeɣ ad m-d-heggiɣ lḥaǧa ara teččeḍ. Ur ttqelliq ara iman-ik, ad s-naf lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal. Wwḍeɣ armi d tawwurt deg uxxam n gma. Uɣaleɣ-d ad d-tiniḍ d amakur. Ass-agi texleɛ mi yi-twala. Ma d as-d-ddreɣ lwert. Tixer-as kan, tixer-as. Lwennas d gma. Baba-s n Kenza d alusehhara. Ur d-yettas ara kan akka lebɛaḍ ad yawi lɣella i fi necqa acḥal aya. Ur teɛlim ara d acu yettraǧun zi-s. Tixer-as kan. Iḥeqqa, liver-nni tameddit kan tt-id-awi. Kemm daɣen ɣur-m acḥal ur d-tbanḍ. Dayen, ussan-agi aql-i ur tteffɣeɣ ara akk deg uxxam kan. Sɛiɣ kra qqareɣ-as tikwal a win yufan ad iqqim kan weḥd-s. Ur yetteffeɣ, ur yettwali lɣaci, ur sen-isell. Nniɣ-am-d yakan. Lefhama-m tif leɛmer-im. Zeɛma d ṣṣeḥ? Amek ihi? Ẓriɣ i wacu d-usiɣ ass-a? Xaṭer ẓriɣ seg wasmi ad neqqim, kečč ay tcekkireḍ deg-i. Nekk ay yeɛǧeb lḥal. Yak ulac deg-s? Ulac deg-s. D ayen yellan i m-d-qqareɣ. D ayen i ttwaliɣ deg-m. Mačči d lekdeb. D acu tettwaliḍ? Tikli-m tewzen. Awal-im yerẓen. Ad yerḥem Ṛebbi tameṭṭut i kem-d-yurwen. Ziɣen tessefrayeḍ. Ɣur-m ad tenwuḍ d acekkeṛ kan i kem-ttcekkireɣ. D ayen yellan deg-m i d-yessufuɣen imeslayen-agi. Ziɣ d acu-tt lehḍra yid-k. Awal-ik yewzen. Gedha fell-ak. Semmeḥ-iyi kan. Allô? Anɛam a yya. Tata Nasira? D acu tt-yuɣen? Maɛlic, nekki daɣen ur bɛideɣ ara. Ad ɛeddiɣ s axxam ad d-awiɣ kra n leḥwayeǧ ad n-aseɣ. Ala, ala, meskint, ur tt-nettaǧǧa ara weḥd-s. D ayen lɛali. Yerbeḥ, yerbeḥ. Akka. I leɛmer ikemmel lferḥ-iw. Kan kan ad yebdu, ad d-tas kra n tɣawsa ad t-isxerben. Acu i yellan d lxir? Tata Nasira, attan tehlek. Ad tt-yecfu Rebbi. D tameṭṭut lɛali tella. Ečč tura agaṭu-inem. Arwaḥ a mmi, awi-d lweɛda, lbaraka i Sidi Ṛebbi. Arbaḥ a mmi, lbaraka i Sidi Ṛebbi. Ad tecnuḍ, yezha wul-im. Ihi mi yezha wul-im, sɛiɣ kra n lehdur ad am-ten-id-iniɣ. Ad ɣ-isenṭeq Ṛebbi ɣer lxir. Ayen am-d-iniɣ a yemma, mačči d awal kan. Aql-i selleɣ. Melmi ay d-txeḍbeḍ taqcict-nni? Ɣur-m kan a yemma i d-tiniḍ xaṭi, xaṭer dagi ay yeḥbes wul-iw. Ayɣer ad k-d-iniɣ xaṭi? Lukan tuɣeḍ awal-iw, ulac am yelli-s xalti-k. Mi d tayeḍ i tebɣiḍ, yerbeḥ. Ur yi-d-qqar ara kan tqebleḍ, ihi. Melmi ara nruḥ ad tt-id-nexḍeb, azekka neɣ slazekka? Melmi k-yehwa, nekk i stufaɣ, ẓer nutni. Dayen, dayen, ihi xlaṣ. Tura ssiwleɣ, ad as-iniɣ slazekka ad d-nas ar ɣur-wen. Yerbeḥ wakka? Yelha. A yemma, a yemma, si ṣṣbeḥ i ṭṭfeɣ aɛebbuḍ-iw, mmuteɣ si lxuf, nniɣ-as sûr ur d-yini xaṭi, sûr ur tetteddu ara akked-i. Ayɣer ad k-d-iniɣ xaṭi? Lferḥ-ik d lferḥ-iw. Ad kem-iḥrez Ṛebbi a yemma, ad kem-yeǧǧ Ṛebbi ḥaca i nekkini, ncallah. Ṣaḥḥit. Lukan ad tkecmeḍ ɣer wul-iw, ad teẓreḍ tamkant-nwen kečči d weltma-k. Ala kenwi i sɛiɣ d Ṛebbi. Imi i d-tenniḍ akkagi, ass-agi d nekk am d-yessewwen. Ini-yi-d kan acu am d-ssewweɣ. Aql-i, ha, ffɣeɣ si tkuzint ass-agi. A mačči d lbesbas, lebṣel. Ihi d lebṣel, hati. Ini-yi-d kan acu ara xedmeɣ ass-a. Iḥeqqa, azekka sɛiɣ inebgiwen. Aniwa-ten akka inebgiwen-agi? Mennad waḥid tameṭṭut-is. Netta d tmeṭṭut-is kan ad d-yas, neɣ ad d-teddu Tninna? Ini-d. Acu? Anda i d-wwin numéro n tilifun? Iwacu? Nɛam-d kan. I tmeɣra yettban lḥal. Linda, Mennad yefka-t lḥal. Yettban. Kečči ur s-thedreḍ fell-i, nekki ur s-hedreɣ fell-ak. Kul yiwen s ccɣel-is. Tefra. Myal yiwen deg-neɣ akka ad yeṭṭef ssabeɛ-is ar ɣur-s. Ssabeɛ-is, lxames-is, ssadis-is, ḍebber aqerruy-ik. Nekki kan efk-iyi-d lehna. Ok. Rnu-yi-d lqahwa. Asmi i tcaḍ, i teskerker Naṣira xalti, terna-yi-tt akken deg yexxamen n medden. Akka i d-yenna ula d dadda. Ula d kemm, lukan teqqimeḍ d axxam-im, tettalaseḍ deg-s. Yak takna-m truḥ. I leɛnaya-m, argaz d ucrik, axxam d ucrik. Ula nekk i iqeblen tiki. I tekna-m i kem-yewwin. Teqbel ad tcerk axxam, teqbel ad tcerk argaz. Ɣef wannect-agi i kem-tewwi, ah. Am nettat i yi-yewwin, am nekk i iqeblen. Yiwen uɛekkaz a ɣ-yewten. Aniɣ ah? Ɛeddaɣ-n tlawin di tala ixḍeb-itt gma-s n Xluǧa n Ɛli. Teqqar ara? Ɣef idrimen, yah. Ma lhant tiki. Yiwet d kemm. Lukan kem-id-iqsiḍ ad tqebleḍ. Ad qebleɣ. Ula d nekk ad qebleɣ. Aniɣ ah, ad nkemmel abeṭṭen-agi iceṭṭiḍen, ɛawen-iyi-d ax. Wala maestro. Segmi temmut tayemmat n warraw-iw, tawacult-iw akk tenṭer. Ibeddel lḥal ɣef uxxam. Uɣal d asemmaḍ. Meɛna ulac win yenṭerren am yelli Numidya. Akken teḥṣiḍ, d taqcict meskint, teḥwaǧ tayemmat ɣef yidis-is. Ɣef wannect-nni i ɛawdeɣ zzwaǧ nekk. Nwiɣ ad sen-tili d tayet. Meɛna teffeɣ-iyi mxalfa. Tuɣal nettat i icewwlen axxam-iw. Numidya meskint dɣa d tin i d tiyita i s-ikemmlen mliḥ mliḥ. Tenṭer. Sliɣ-d, sliɣ-d i teḥkayt-ik, fehmeɣ-tt u ḥusseɣ-tt. Yuɛer lḥal. D acu kan, nekki bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Imi ɛeyḍeɣ fell-as u bɣiɣ ad d-akiɣ. Ayen nniḍen ur ttxemmim ara. Attan dagi, nettat d waytma-s, am nettat am nutni. Ula nekkini akken i nwiɣ a maestro. Ḥṣiɣ kenwi d tawacult-is tis snat. Ayen ur tufi ara ɣur-i, ad s-taf gar-awen. D ṣṣeḥ, qqaren taẓuri d iḥulfan. Meɛna ass-agi atan walaɣ-tt zdat-i. Ad k-ibarek Rebbi. Tanemmirt, tanemmirt. Acu akken a maestro, tiɣimit yid-k d tamemt. Acu kan suref-iyi, ilaq ad ruḥeɣ. Ula d kečč daɣen ad k-ǧǧeɣ, tesɛiḍ aṭas n lecɣalat. La, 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 la. Ur ttxemmim ara akk. Kečč i yesɛan lecɣalat, ṭṭfeɣ-k dagi. Ad k-d-iniɣ, tawwurt n théâtre attan teldi. Melmi k-ihwa, uɣal-d. Tanemmirt. Tanemmirt. Urjaɣ ay d-yini amek akken i d-tenniḍ. Ay iceggeɛ ad s-d-xeṭbeɣ yelli-s n weltma. Mi d-inna d tinna, ulint-iyi tkufriwin n zzɛaf. Ɣas akken, rriɣ ɣer daxel, am akken ulac d acu yellan. Anef-as. Anef-as ad ijbed amrar. Efk-as lwi. Ixef-is, ar ɣur-m i yella. Ur ttnaɣ, ur s-ttlawi. Tiṭ-iw ad tettwali ar lebɛid. Ad tettwali tibḥirin, inurar, iɛerqab, lexlawi yeččuren d lɣella. Wacu n lɣella yellan d iger-iw a lalla? Nekk azekka ad ruḥeɣ ad s-d-xeṭbeɣ tinna. Eǧǧ tallit ad texdem ccɣel-is. Ma yella Iblis yesseqdac mmi-m, nekk sseqdaceɣ yelli-s. Ad nerr mmi-m am izimer. Acu? Efk-iyi cwiṭ n tallit. Cwiṭ n tallit. Yelha wul-im a lalla. Ulukan ad yeḍru waya. Ad yeḍru. Tesɛa tissal iferrun timsal. Awal-iw mačči d awal kan. Ur ttnadi, ur steqsay. Kulci ad kem-id-yaweḍ s amkan. Ncallah a lalla. Ncallah. Alo. A Silya, si ṣṣbeḥ i d am-d-ssawaleɣ ur treffdeḍ ara tilifun. Anga akka tserseḍ? Xaṭi, xaṭi, mačči ɣef uzekka am-d-ssawleɣ, sel-d. Win akken i yennuɣ yid-s Akli, yemmut ass-agi ṣṣbeḥ. Ula d nekk aql-i ugadeɣ fell-as, wellah ar tqellqeɣ. Dayen, rǧu-yi dinna, 10 minutes ad nili ɣur-m. Xaṭi, aql-iyi-n 10 minutes, 10 minutes. Ma tecfiḍ ussan-agi iɛeddan nemmeslay ɣef ltiyaṭer nekk yid-m. Hedreɣ-am-d f yiwen qqaren-as Mayas. Tenniḍ-iyi-d yexdem yid-i ltiyaṭer. Nehder daɣen ɣef uɣennay-nni, Akli. Netta daɣen yexdem ltiyaṭer yid-wen? Akli naqal yella d mmi-s n lḥuma-inu n zik. U taggara-agi yerna-d ar ɣur-neɣ ɣer terbaɛt. Iwacu? Tura atan deg lḥebs. Akka sliɣ. Nnan-ak yennuɣ d yiwen, yewwet-it, yeɣli ɣef uqerruy-is, tura atan di lkuma. Di lkuma? Ṣṣbeḥ-agi i yemmut. Teqqar ara. Yemmut? Amek i s-teḍru Wakli tura? D tin i d lwexda. Nekk d acu ur fhimeɣ ara, d acu i yewwin Akli ad yeddawer d yiwen am winna? Acu kečč i tessneḍ? Ssneɣ-t akka kan. D yiwen uvoyou akken, yeznuzu la drogue. Yernu nniɣ-asen i yimeddukal-iw. Nniɣ-as, wagi ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ wass-is. Iba yewweḍ-d. Même kemm i tessneḍ-t. Nekki? Anwa wagi? Tecfiḍ ass-nni i yetɛedda fell-am i winna? Usiɣ-d ḥuddeɣ-kem? Cfiɣ. D win. D winna. Acu d-yewwin Wakli ɣer yiwen am winna tura? Atan yebbuṣa. Akka. Ay d-ɛedda uqeṣṣer yid-k. Tikkelt-agi d tis tlata nemlil, u yir tikkelt tafeḍ ar ɣur-k amaynut. Iɛǧeb-iyi-d wawal, yeččur d asirem. Akken d-tenniḍ, tayi d tikkelt tis tlata nemlil. Ad d-tawi tis rebɛa. Ihi azekka neɣ seld azekka nemlil. D acu s lebɣi ma? Mačči am ass-agi wwiɣ-kem s tizli. Awal tenniḍ-t-id s lebɣi-w. Iwacu ɛni ass-agi yella win i iḥettmen fell-i ad d-aseɣ? Ala, ass-agi tella ssebba. Ma tenwiḍ-as yal tikkelt ad txedmeḍ ssebba akken ad nemlil, ay d-tawiḍ s tazzla am ass-agi, xas ttu-tt. Ur tt-xeddmeɣ ara. Asirem-iw yeqqen ar lebɣi. Asirem, ih. Yelha usirem. Yah. Ad ssarameɣ akka. Cwi kan yella wala. Annect-agi kečč i t-id-yennan, mačči d nekki. D acu i tettxezzireḍ akka? Nniɣ-ak-d ɛni awal n diri? Taqcict yeččuren d lefhama am kemmi, ur cukkeɣ ara as-d-yecceḍ wawal n diri. Tanemmirt. Kečči daɣen ulac acu k-ixuṣṣen. Xas akken tesɛeddaḍ ur k-d-teḍṣa ddunit akken i teḥkiḍ ass-nni. A yemma, acu-t wagi? Ah, i d-ikecmen. Ah, yemma, yemma. Ah. Acu yeḍran? Wagi i d-ikecmen s axxam. A tawaɣit-iw, a tawaɣit-iw. Ad seqlalḥen-iyi. Ah, ya xalti. Ayɣer i tqebleḍ ad truḥ d azekka? Ad ruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ kan. Mačči lmeɛna-s briɣ i ṭṭbel deg waman. Ur staḥlayeɣ ara alammi tt-iǧǧa. D acu ara s-txedmeḍ? Iḥemmel-itt. Ad iɛeddi azekka ad sen-d-stifeɣ, fell-i ttɛeddayen s tiyi-yak. Ɣur-m ad tennaɣeḍ yid-s. Mazal ur d-tlul ara tin ara yi-iferqen nekk d mmi. Iḥeqqa, tesmektaḍ-iyi-d. Yaxi ur d-yuqil ara ɣer ɣur-m uvoyou-nni? Ala, d Mayas i d-yessawlen. Umbeɛd kan sɛeddi-yi-t-id ad hedreɣ yid-s. Cedhaɣ-t. Ih a xalti, yerbeḥ. Ayɣer i d-tessawaleḍ din kan? Nehḍer ad nemlil dagi. Yernu nniɣ-ak-d ur d-ssawal ara. Ih, tɛeṭṭleḍ, tqellqeɣ fell-ak. Susem kan. Ḥeggeḍ s axxam, ufiɣ ddunit teččur d la police. La police? Aha, berka, ah. Nutni i yeṭṭfen s lehdur. Yerna ad sen-teqqar d netta i yukren. I sin akken amek tefra? Ur tqelliq ara. Hedreɣ yid-sen. Nniɣ-asen mačči d nekk. Ma ur yi-tuminem ara, seqsit taqcict-agi. Attan témoin. Yid-s i lliɣ ass-nni. Anta, Ǧiǧi? Ǧiǧi. Yax, ulac wi iwalan. Ya, ulac, ak-qqareɣ tefra, tefra, ulac. 50 melyun. 50 melyun? Ɣef tmeṭṭut n baba? Mebla ddheb akked lfeṭṭa. Acḥal ara s-nefk i Ǧibar? Acḥal ara s-nefk i Ǧibar? Ǧibar, s-nefk 10. 10? Lukan akkagi tili s-tiniḍ kan i Linda. Tabaɛent tḥemmel-ik. Fiḥel ma nruḥ ad naker tameṭṭut n baba-k, meskint. Meskint? Tɣaḍ-ik? Ih, ad tcerwet fell-as tidiwin a win. Ih, lebxur, lǧawi, ticumaɛtin. A wigi d idrimen n imeɣban. Msakit. Ad ten-awin imeɣban. Msakit. Lameɛna, yella yeḥrec mliḥ deg le commerce. Ah oui. Lḥerbat mi d-yeḥka Mennad ɣef tin i s-yeḍran d yelli-s-nni d uḍeggal-nni-ines. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ih, ur ihenna ara iman-is. Yella deg lɛez yid-i. Yari ṛṛay. Lmuhim, ad t-yerḥem Ṛebbi kan daya. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Yesbaten daɣen tameṭṭut-agi i yuɣ taneggarut, tagi i ixeddmen deg uxxam n yemɣaren. Mačči tufa sseɛd-is di twaɣit? Tessen-it dinna mi yella pensionnaire, tuɣ-it kan a yelli, ikkes fell-as lḥif. D wagi mu qqaren zzher yettruẓun aẓru. D zzher. Allah. En plus, nnan-iyi-d comme quoi tesɛa aqcic. Aqcic d ameẓyan. Tanina. Tanina. Anda akka tsewwqeḍ? Bismillah. Semḥemt-iyi. Iruḥ ddehn-iw ar yiwet n tmeṭṭut. Netta daɣen akka am tmeṭṭut-agi fi theddremt akka. Tella zik txeddem deg uxxam n yemɣaren. Yerna tesɛa aqcic. Yerna tameṭṭut-agi lliɣ ssneɣ-tt. Ayɣer i tuysem akka ad tuɣalem? Ur tebɣim ara ad teqqimem a Linda, ad wen-tefk tisura n la villa. D ayen kan, mazal ussan a Anis. Ar tikkelt nniḍen. Ayɣer zeɛma arma d tikkelt nniḍen? Ayɣer mačči ass-agi? Ma d nekk i tent-yejjinin, zemreɣ ad nseɣ anda nniḍen. Ur nexdim ara ttawil qbel ad d-truḥeḍ. Teẓriḍ amek? Ẓriɣ liḥala n tmurt. Ussan-agi ad d-ruḥeɣ, ad d-sutreɣ afus-is. Tanina, yak teẓriḍ urɛad ur tnebra. Acu tenniḍ azekka ad ken-ɛerḍeɣ ar imekli? Kečč d tmeṭṭut-ik, Tanina, ad tili Linda d acu i kečč ad s-isiwlen. I wacu nekk ara s-yini? Axaṭer nemsefqaɛ nekk yid-s iḍelli. Ɣef wacu daɣen? Ɣef Kenza. Nniɣ-as tameṭṭut-nni anda i tt-tettaǧǧaḍ akkenni, nniɣ-as ad nestehzay deg-s. Nniɣ-as ɛiwed tayeḍ. Ur s-iɛǧib ara lḥal mi d-sneɣ. Amek tebɣiḍ ad as-iniɣ? Ad as-iniɣ atan ɛerḍeɣ Anis ɣer imekli, niɣ ad as-iniɣ iweṣṣa-yi-d ad m-d-iniɣ? Ixi teẓriḍ ad tefqeɛ. Ẓriɣ acu axemmeɣ nekk, bɣiɣ ad tili Linda. Mi tettruḥ ara ɣur-s s axxam bac ad yi-d-teqceɛ, atan sawleɣ-as ur tettripundi ara fell-i. Mačči d aɣbel nekk ara s-isiwel. Wagi d ṛṛay lɛali. D acu, ḥader i d-ternuḍ tawaɣit nniḍen, ad as-tiniḍ d akken nennuɣ nekk yid-s. Ala, ala, mačči d aɣbel. Xẓer kan aɣbay-a. Ack-itt. Ad terr fell-am. D'ailleurs, d acu tettlusu, tettarra fell-am. Tmesxireḍ, tmesxireḍ. Mais non. D'ailleurs, la nouvelle collection-inu, bɣiɣ-kem ad tt-tessibinen. Ah, nekkini. Kif nɣiyi leḥyat, mazal ay d-yini yiwen cebḥeɣ, ẓriɣ amek ay ɛerqen lehdur. Am-d-iniɣ kan ṣṣeḥ a Linda. Nekk xḍiɣ akk i la mode. Kul yiwen kan yesɛa lḥirfa n dagla-s. Tenɣa-yi leḥya-agi, ẓriɣ amek ara xedmeɣ i leɛmer-iw. Nekk d acu xedmeɣ dagi? Ha? Aql-i da. Akken sḥefḍeɣ kullec. Ah, d acu lxedma-inu imal? Ah, wellah ma ẓriɣ amek. Umbeɛd ikat, yesseḥfeḍ ilaq yiwen yiwen. Xaṭer nekk tura kan i beddeɣ, acu ara m-iniɣ. I déjà anda txeddmeḍ? Deg uxxam neɣ deg l'atelier neɣ d acu tesɛiḍ? Xeddmeɣ deg l'atelier, c'est un grand atelier, zi lxalat zdaxel, les créateurs. En tous les cas, ur yebɛid ara deg-s. Anef kan nruḥ directement. Yah. Yelha wayagi. D'ailleurs, bɣiɣ ad tiliḍ kemmi l'ambassadrice n la marque-inu. Acu ad tiniḍ? Bien sûr. Awah. Aṭas n leḥwayeǧ i yesseḥfeḍ, ugadeɣ ad kem-sseɛyuɣ. Tagad ara. Ini-d kan ah, la semaine prochaine ad d-aseɣ ɣur-m. Ini-d ah. Tefka Rebbi lehna. Inchallah. Tanemmirt. Ziɣ aṭas i s-ukren, daymi tečča iman-is yakk akka. Tenna-yam-d acḥal i s-wwin? Sliɣ-as tenna-yasen i la police 50 melyun. Yeɛlem Rebbi daɣen acḥal i s-wwin ddheb akked lfeṭṭa. S win i s-as-d-kkan akkit 50 melyun? Teɛreq-am. Tugar ṭṭbib di lɣaci. Iɣza-yas ihi. Sliɣ-as teqqar-asen, jemɛeɣ-ten anda ur ten-ittaf ara cciṭan. D nettat i d cciṭan. Wagi i tt-yukren, yif-itt. D acu, amek i yeẓra belli tejmeɛ isurdiyen deg uxxam? Daymi i sen-tenna d Maziɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Sliɣ-as yeqqar-asen yid-m i yella tameddit-nni. Yerna kemmini tenniḍ-asen d tidet. D tidet. Nemlal, iɛreḍ-iyi-d nruḥ neswa-d latay akken. Ur yi-d-tenniḍ ara tettemliliḍ yid-s? Acu m-d-iniɣ a yemma? Maziɣ mačči d aberrani, nessen-it. Ẓriɣ a yelli, nessen-it, d aqcic lɛali. Lameɛna, teẓriḍ xelɛeɣ imi sliɣ yenna-yasen akken, nekkini ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara iwacu tekreh akkit akka. Tebɣa ad tessenṭeḍ ayen ur yexdim. Ihi lukan i yesɛa ara inigi, ad tessewḥel. Atan daɣen tuɣal ar imeṭṭiwen. Ad tenɣ iman-is. Ur s-ittruḥu ddnub n widak-nni akk i t-tɣurr. Nniɣ-am, tura ad d-uɣaleɣ. Axdem lxir i yir lɛebd ur nuklal. Meɛni akka a Nadiya, yagi akk d kemm i yeqlalḥen fell-as, i yetteḥbibiren fell-as. Maziɣ, Maziɣ. Yesseqlalḥ-iyi. Ah, Rebbi efk-as-d axṣim-is, ay d-yerna ttaṛ. Ya Rebbi ɣleq tiwwura deg wudem-is. Ya Rebbi tferreǧ-iyi-d deg-s. Yesseqlalḥ-iyi, ixdeɛ-iyi. Dayen tura, ruḥen, ruḥen. Ad tenɣeḍ iman-im. Cci yettwaxlaf. Tuɣza n leɛmer kan. Ixdeɛ-iyi Maziɣ. Ixdeɛ-iyi Maziɣ a Ṭawes, yeqqed-iyi tuqqda-nni n ṣṣeḥ. Sel-iyi-d tura. Uqbel ara nṣubb ar ɣur-m, seqsaɣ Ǧiǧi. Tenna-yi-d tidet a yemma. Akken i nella tameddit-nni. Tikerkas. Ur yelli yid-s, ur telli yid-s. Yelli-m, tuṣṣra i tebɣa ad teṣṣer-it. D acu-yas bac ad teṣṭer? Ad terr iman-is di ddiq, luk d la police bac ad teṣṭer? D acu-yas? Yella. Tiṭ-iw teẓra kullec. Yewɛer. Yewɛer ayen akka i d-teqqareḍ. Ncallah mačči akka i sen-tenniḍ i la police. Lukan ad iger afus-is di tmest, ẓriɣ d netta. Hnin ad d-awḍen nutni war ɣur-wen. Ama ara tɣilem ur sɛiɣ ara imawlan, niɣ aliɣ-d seg igenni, ay iyi-tḥeqrem. Ad tɣelṭem. Anwa i kem-iḥeqren? Ma d nekk d yelli, nebɛed-ikem. Ma kemm d werbib-im, anda i m-yehwa siweḍ-itt. Tixer-iyi syagi. Tixer-iyi syagi. Beɛd-iyi si gar wallen-iw. Neɣ ma ulac ajenniw-agi yellan deg-i ad t-id-rreɣ fell-am. A yelli, xḍu-yi kan. Aql-i ruḥeɣ. Ǧǧan-tt-id imezwura. Ur xeddem lxir, ur k-itabaɛ ccer. Xeddmem lxir. Dat lxir kenwi, yak? Ah, Rebbi efk-as-d axṣim-is i Maziɣ. Ah, Rebbi efk-as-d axṣim-is ay iferjen deg-s. Ya Rebbi, akken yesqlaleḥ, efk-as ula tisqlilḥen a Sidi Rebbi. Yerwi-yi. Ǧiǧi. Maziɣ, ur k-d-sliɣ ara mi tṣubbeḍ. Amek i d-tedduqseḍ? Anda akka isewweq lmux? Ulac anda ad iruḥ dagi. Axxam-agi yesɛa tasusmi, tettawi-d akka cwiṭ lweḥc. Yah, tagi zdat-neɣ i yelhan. Ass kamel yekker zzhir ar ɣur-s. Ad s-tiniḍ d rreḥba-nni n tebbaḍt. Ma yella am tinna, ihi tagi n tama-nneɣ axir. Ini-yi-d, ur tetteffɣeḍ ara taswiɛt? Iwacu ad ffɣeɣ? Yella kra teḥwaǧeḍ? Ala, nniɣ-as kan ad nemlil, ma tebɣiḍ. Ur cukkeɣ ara ad stafiɣ. Ad ruḥeɣ ɣer tseddawit, syin kan ad rreɣ ɣer Rzeqqa Umezgun. Si tseddawit ar ltiyaṭr, si ltiyaṭr ar temlilit akked Maziɣ. Ɣur-m ad d-tiniḍ xaṭi. Ma stufaɣ-d aql-in ad k-d-siwleɣ. Ya, atan tenniḍ-d, ah. Acu, tebɣiḍ ad takreḍ neɣ amek? Nniɣ-ak-d ma fukeɣ zik, ad k-d-siwleɣ. Yerbeḥ. Ur zeɛɛef ara. Axaṭer ur ggar ara fell-am. Weḥd-k teẓriḍ. Tezham teḍsam. Zzerriɛa tamerẓagut. Tɣilem ma wen-truḥ kan akka. Keččini ay d-terreḍ ayla-w, ay amcum, yeɛni ay d-terreḍ ayla-w. Nekk mačči d amakar. Ruḥ ad d-tnadiḍ ɣef wayen i kem-yukren anda nniḍen. Siwa keččini i yellan deg uxxam, ulac yiwen nniḍen tallit-nni. Qqareɣ mačči d nekk. Mačči d nekk, aw! Ruḥ ad ig Rebbi siwa iceṭṭiḍen-ik ad d-yuɣalen. I kemmini a Muqamu, tɣileḍ am ur ẓriɣ ara temsefhameḍ akked-s, yak? Ẓer, ṭṭef iles-im, issin lqedr-im, a? Ur yi-tedɛiḍ ara. Ẓiḍ yettaker ur tettikkiḍ ula d kemm. Kemm ur tettḥezzibeḍ, ur tettsetḥiḍ. Nekk, ur yi-ttsellen ara medden. Tettsetḥi! Iban ukud kem-id-ufiɣ. Sel-d, tura i d-wwḍeɣ ɛyiɣ, ur yi-d-rrin ara urfan. Ayen yellan deg iga lɛum. Ayɣer as-ḥekmen 10 snin n lḥebs? Niɣ d gma-s kan i d-yennuɣ. Win yewwet-it s uɛekkaz, win yewwet-it s ublaḍ. Ur mi d-nniɣ ara ḥekmen-as 10 n yiseggasen. D aɣerraq, imi d-nniɣ yeffeɣ-d yes-sen. Leḥkem mazal. Iɣerraq, d acu as-iskecmen ad d-yenṭeq yes-sen? Wekkleɣ-as Rebbi, wekkleɣ-as Rebbi. D acu i yi-yewwin ad m-id-iniɣ? Amek ara m-id-sfehmeɣ? Ayen yebɣu yeffeɣ-d yes uɣerraq, leḥkem aneggaru ad yuɣal ar umzerfu. D acu mazal? D acu d unejbud-agi yakk? Mačči siwa taluft n mmi-tneɣ i yellan. U sennig wannect-a, mi d-yeffeɣ leḥkem aneggaru, nezmer ad nerr ccreɛ ma ihwa-yaɣ. Ay amɣar, ma nerẓa ccreɛ i mmi-tneɣ ad d-iffeɣ. Nniɣ-am wwḍeɣ-d ɛyiɣ. Kemm ara yesruẓ d aqerruy-iw. Tura ad kkreɣ ad ffɣeɣ. Ala, ala. Qqim, qqim, keččini teɛyiḍ. Nekk ara yeffɣen. Nekk ara yeffɣen. D acu i ass-agi? Larebɛa. Iwacu? Larebɛa, azekka d lexmis. Azekka sɛiɣ sport. Mbeɛd ad ruḥeɣ yiwen, ad récupérer idrimen n la réparation. N wacu la réparation? Leɛmer k-id-seqsaɣ, acu txedmeḍ? Ttréparer tilifunat, les PC. Ayen iɛnan akk l'informatique, l'électronique, ḥemmleɣ-t aṭas. Dɣa d Rebbi k-id-yukin. Ma tesɛiḍ tilifun, ixṣer-as. Deg-s akkit les numéros, les vidéos, les photos. Tgumma ad t-id-tbeddel. Tugad daɣen ad truḥ ad t-id-réparer. Ẓriḍ amek. Ad k-t-id-awiɣ? Bien sûr. Awi-t-id ad s-t-id-xedmeɣ. Donc, nekk yesɛa di confiance. Kečč mačči d aberrani, kečč d lǧar. Yerna tḥemmel-ik aṭas. Ula d nekk ḥemmleɣ-tt, ḥemmleɣ-tt aṭas yemma. Ad teqqim kan ay teqqar Maziɣ d aqcic lɛali. I kemm amek i tettwaliḍ? Amek tettwaliḍ? D afenyan. Tḥemmleḍ ad txedmeḍ, yerna tettetteḍ aṭas. Kan? Dayen icaṭ. Ad nernu daɣen ad nuɣal ar Ṭaṭa Naṣira. Ttaǧu-nni. Ad kem-saɛfeɣ. Ad nkemmel awal-nneɣ deg ubrid ihi? Ad nkemmel aqbel i wigi, mbeɛd ad nkemmel awal. Tettetteḍ aṭas. Yidir, ḥmi ẓer anwa. Ldit kan, inebgawen. Ɣer-as-d i mama-k. Anta kemmini? D Linda. Lliɣ d tameṭṭut n Lwennas. U sɛiɣ taqcict yid-s. Nusa-d ad nehder ɣef uxxam-ayini. D lekdeb. Kemmini mačči d tameṭṭut n Lwennas. Issin acu teqqareḍ a tameṭṭut. Kemmini mačči d tameṭṭut n Lwennas. Attan tmeṭṭut n Lwennas. Yerna ssneɣ-kem. Kemmini telliḍ d tameṭṭut n Ferḥat. Mačči acḥal aya deg wasmi temsebram. Nniɣ-awen-tt ad ɛawdeɣ. Nekk lliɣ d tameṭṭut n Lwennas, u yelli tessarag deg uxxam-ayini. Axxam-agi d axxam n gma Lwennas. Ffɣet-iyi sya, neɣ ad siwleɣ i la police. Aql-aɣ neffeɣ. Lameɛna, ad qqleɣ nekk i waḥ yelli, wa nezdeɣ da. La wen-teqqar ffɣet sya, ffɣet sya. Anis, ya neddu. Ur ttagad, ur ttagad, aql-aɣ yid-m. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Aql-aɣ yid-m. Ur ttagad, ur ttagad, aql-aɣ yid-m, aql-aɣ yid-m. Awi-d, awi-d afus-im, awi-d afus-im. Qqim, qqim akka dagi, qqim. Naṣira, Naṣira, ur ttagad. Nesɛedda-d yumayen d imxulaf, ur d-ttuɣalen ara yakk. Wellah ar akkenni. Nek Linda ad txedmeḍ yid-i. Attan tessewjad la collection tajdidt. Ya. I kemmini ihi, amek i s-tenniḍ? Nniɣ-as i tettgan yellan a weltma. Nniɣ-as nekkini kan ldomaine-agi ur ssineɣ ara akk. Dɣa tenna-k ur ttagad ara. Aql-i dagi ad kem-ɛiwneɣ. Ssmana i d-iteddun-agi ad d-tas. Tbaneḍ-iyi-d am akken tebɣiḍ ad truḥeḍ. Acu ara m-iniɣ? Mazal werɛad i ttferriɣ d yiman-iw. Ilaq ad xedmeɣ mliḥ mliḥ. Meɛna akken i ttwaliɣ akken i d tameṭṭut izemren i yiman-is. Twalaḍ anda tessaweḍ? Allah ibarek. Yelha tameṭṭut ma texmi ɣef lekmam. Ur tezwi icuddan. Lameɛna tameṭṭut d tameṭṭut. Telha leḥya. Ah! Dɣa nekkini. Twalaḍ asmi nemlal akken i Anis? Allen-is ur ẓriɣ ara amek i ttwaxemment. Leḥya d leqder. Si ttrebga. U ttrebga seg yiseɣ. Ma iruḥ yiseɣ, ur d-yeqqim kra. D tidet. I meɛna iwacu ur nettqeddim ara ar zdat? U yerna ad neḥrez nnif-nteɣ u ad nexdem ẓẓerb i lḥerma-nteɣ. D tidet ayagi i d-tenniḍ. Lameɛna, lḥerma mačči d afarar, mi tekkreḍ kan ad tt-tezwiḍ. Yerna, ma nexdem aqeddim-nneɣ sin, akken ad naẓ ar zdat, yelha ad nmuqel ar deffir. Ad nemmekti ansi d-nɛedda, u ad neɛqel andi netteddu. Ma d kemmi. Win ad d-ikkren, ad d-iffɣen deg likul n Tziri, ur yeẓri ara anda ara iteddu, ur yeẓri anda yettlusu iḍarren-is. Ɛni drus i tesseɣreḍ? Ɣas kan kkes aɣbel, kkes akukru fell-i. Akken i smuquleɣ, ad ttmeslayeɣ d yiman-iw. Ad s-qqareɣ tura kan tuɣaleḍ ɣer Saɛid akkagi. Akken iwali akkagi amek theddreḍ akka. Akken i d-iqecceɛ. As-yini tagi mačči d Taninna n zik. Awa beddlen-iyi-d uxxam n Mennad.